Animales en Corto presenta Capibara. Hola, pequeños exploradores. ¿Sabías que el capibara es el roedor más grande del mundo? Sí, es como un conejillo de indias gigante, pero mucho más grande. Estos amiguitos pueden llegar a medir más de 1 metro y les encanta vivir cerca del agua. Son nadadores profesionales. Tienen hasta dedos palmeados como patitos. Pero lo más curioso es que son súper sociables. Viven en grupos y se llevan bien con todos. Patos, monos, tortugas, hasta cocodrilos. El capibara es el rey de la buena onda. Así que ya sabes, si ves un capibara, salúdalo. Seguro se hace tu amigo.